Vawisun chu Pi Simi Hmunṭha khuo hnang lukhum phana fak zawng ei hei pan a, interview tawite ei thawna khela lukhum a phan dan a kim changin a rengin ei hung suklang ding a nih. Vawiin rengin chibai. Hi vawisun chu kut sin thaw hei tin la hnang lukhum phana fak zawng Pi Simi le hohlimna kan hei nei ding a nih a. Ei la thiem lak naw chun mihai thaw dan dan thaw inti vet khawm hi mihai thaw, ei thaw khawma mihai khawmin ei thaw hnung khawmin hung thaw hlak tho a. Ana chu ka channel promote-na le ama promote-na ni malamin, vawisun chu hnang lukhum phan Pi Simi le hohlimna kan hei nei ding a nih a. Pi hming kha? Ka hming Simi ti ringawtin ka hriet a. Lalsiemkim a na, Simi tiin an mi ko hlak a. An le hnang lukhum hi kum iengzam i lo phan ta le? Kum 26 chu ka phan ve an ta. An le hnang lukhum hi fak zawng, hnang lukhum phan hi fak zawngna khawpa i ngai am? Aw, taima tak a thaw chun fak zawngna khawp tak tak a nih. An le hnang lukhum hi chi iengzam a um? A chi hi a tam fel het, khum beu dam ei ti a. Tuta ka khum lai tak hi iem an ti le? A hmaipuk hi, a hmaipuk hi kan ti el a, a par chin a um bawk a. Fel het a um a. Hi khang han chi hran hratin chun a man tam le a man tlawm dan a zirin a hnang hi an zingin an khat ve nawk thung a. A man tlawm le tam i ta, man iengzat zat a man i le? Fel het hai ang hi chu 5000 kan pek a. Chun a par chin ni ve tho si fel het hnang ang, hnang 17 hmang lo 16 hai hi chu 800 dama kan pek a. 1000 damin a man an ang naw deu naw la ni. Fel het i ti chu hi sipai hai lukhum hlak a chunga hienga nam puk hai kha ni, nam lut hai kha ni a. Aw, aw. Phansa chun nei naw maw tuhin. A pawimawh ni dang ei leng kha ding a nih. An le hnang lukhum phan hin kum 26 zet sin in lo ta sungkuo inchawmna, inchawm thei am sungkuo hi? Aw, keini ngirhmun taka hin chu ka thlir veng veng a kan chawm thei. Naupanghai pieng hma an thawka hi ka phan an ta len. Vawisun ni chen hin ka chawl thei naw a. Ka pasal hi sin thawna thlahlaw nei hai a ni naw a, kan nupa hin. Hieng ang hnang lukhum phan ringawtin kan nauhai kan chawmpui tling ve a nih. An le, Manipur-a hin marketing a um ṭhin am hnang lukhum hi? Marketing a um ṭha naw a, chang changin ZRS-a kan pek hlak a. ZRS-a maw? Le marketing a ṭha naw i ti a, khawlai hmuna min zawrh hlak le? Mizoram tieng tlangpuiin kan inthawn a nih. Mizoram tieng inthawn hlak maw? Hi an le tuta ka khum mek lai hi khum beu maw? Hi hi iengzatin am in pek le tuta in pi rang tak hi? Hienghai ang pawl hi chu 300-in kan pek tlangpui a nih. 300 maw? Kum 26 zet kut sin thawin fak i lo zawng ta lukhum phanin maw? Sawrkar an thawkin ṭhangpuina dam in lo hmu ta hrim am? Tu chena hin chu kan la hmu naw a nih. An le sawrkar thuneituhaiin kut sin thaw mi dawm sang ding, chawi sang ding an ti a. A hung kantu cheu an um hrim am? Hi tienga sin thawin. An la um hri naw a nih, vawisun chena hin chu. Manipur chu ei hei dem nawk hlak a, Mizoram hai dam chun inla chu lukhum phan ringawt ni loin, in ngir suok theina ding sawrkar pain iemani tak chu ngai thei ring a, Manipur-a hin chu mi rama, ei rama ei um ei ti de khawma mi rama ei um nina hun dang nawk hlak a ni maw. An le lukhum hi kum 26 zetin phan ta a maw. Nangni an thawka inchuk suok hin um ta hrim am? Aw, iemani zat chu an um ve ta a. Khuo le venga mihai an thaw ve deu naw la nih. A chungin inchuktir hai chu a man la in am, iengtin am in inchuktir hlak? A man kan lak chuong lem naw a. Sawrkar an thawka training center hai hawng thei dam chu ni inla chu stipend le a man hai khawm ṭha taka thaw thei a ni ding a na. Chu chu a um naw leiin anni ni tha sengin hum danin an inchuk nuom le nuom naw in thu a phur a nih. An le tu, nakie le video suklang ei ta hnang in phan dan kha bul an thawka tawp chen maw. Chu video lo entuhai chu inchuk nuom hai sin la inchuktir hman in ti. Inchuktir hman naw chu um naw ngawt a, a na chu ni tha tam tak an loss ding a ni lei khan. Kha an hun an loss ding hai kha anni'n an phal le an phal naw an ta lel, anni chunga innghat a ni ta lem a nih. Ni tam tak an tha an chai ding i ta hi, fak khawp hei ding ei ti, mani kha ta intodelh ding khawpin ding zat am inchuk ṭul a ta? Thil chu a thiem hrat le hrat naw ei um a, lungril hrat le an naw a le a zihai dam a man hrat le hrat naw ei um a. A man hrat hai chun ni khata khawm zuk thiem el thei ding an um a. A ṭhen chu an hung thiem ṭan a, buoi deu deu kar khat kar hni aw khawm an um ve nawk a. Ei hriet dan le ei thil bai hat dan hin ang naw khawp el a. Khawm chu mani a an nghat vawngin ka hriet a nih. A ni ding a nih, mani chunga nghat ning a tan le. Hun ei lak sawt taluo nawna dingin nakie pha le in lukhum phan lai dam ei suklang nuom am sia maw. A tawp taka hi YouTube channel lo thlirtuhai kuoma kut sinthaw chungchanga hin inchah nuom i nei? Aw, kut sinthaw hi ngainep el ding a ni naw a, ka ngaidana ding chun ei hril mei mei ka ta. Hieng hnang lukhum hai khawm sin tlawmte, sin hnuoihnung ni sien la khawm, mi thiem, mi var, hnam changkang ei ti hai, lungril ngaituo suok hai a ni naw a. Eini tlangmi hai idea ve diu diu ei ser suok pakhat ve ni leiin chu leiin a thei hram chun hieng hi hnam dang hai idea naw leiin eini idea hung suok hi ngaihlutna chang hre inhlutsak inla nuom um ka ti em em a. Chuleiin chun lo ngaihlu seng ei tiu ti chu ka hung hril nuom bak a nih. An le, a tawp tak ei ti la tawp naw deu sien la maw. In lukhum phan hai foreign-a ding dam, hmun danga ding dam in order in hmu hlak am aw? Aw, Singapore-a ding damin an hung order a, hieng Africa ti hai, US tienga mi hai damin, chuong hai dam chu an hung order a, an phur lut ve hlak chu kan hriet. A le, lawm um tak zet hi, vawisun chu kut sinthaw hlawtling building ropui taka la bawl ti ni lovin, mani kut kawi liu liua, hnang lukhum phana family lo enkawl seilien ta hai, PC mi hohlimna hei nei a. An pa chu ei hei hohlimpui ta naw a sin khawm, kut sinthaw hi ei invawrsang tu a ṭul a. Chun hi sawrkar tienga thuneituhai damin an lo en pal a ni chun, hi lai Saikot Hmunṭha khuo le Valpakot khuo sawn hnang phan mi iemani zat an um a, anni ta dingin thaw thei le iemani ṭhangpuina dam um thei ni chun hei thaw pek ngei inla, hei ngai vin la ti chu ei nuom a. Chun hi a video hin an address le phone number ei sie chu el khela description-a khan an address le phone number sie ngei ta, kan chim nuom hai chun kha phone number khan contact thei an ni ding a nih ti chu ei hriettir raw sin. Keini tieng chun kangvai ru kan ti a, hmun dang hai ieng ru am an ti ding ei hriet naw. Hin a ru kha chemin a hei tan mam nawk a. Hin ru kha a ro ei ti maw? Hi zit thlak nawk vawng a nih a. An fai taka an zit hnunga an khoi nawk a nih. In khuo ve tho ni lukhum hnang hi. Lo en zing la tawp chenin lukhum hnang lukhum a suk dan ei hung suklang ding a nih. Hi an hnuoi le chung a um a nih. Ei zut a nih, inbiel deu kara suk ding khan hi anga zut hi ṭul a nih. Mi ching deu ni te le an rek ku um hi inkhat an phek thlun nawna ding, biel deu kara sukna dinga siem a ni a. Hi taka ei zut hin a hnang kha hun pum deu ṭhal a nih. Hnang hi lukhuma dingin an hung rem ding a nih. Iengzat pei am i lak le? Tu tu mi kha. 13-in ka thaw. 13 maw? Hnang lukhum phan ding chun hi lai hi a bul ṭana ei harsatna tak chu a ni hlak a nih. Hi an rem dan hi ṭha den lo a nih ti. Pathum a ni ta an si. A lak ko kal dan khu ei thaw fuk naw chun sun ni thlak ei dai hlak a nih. Ei inchuk lai chun. Kei khawm hnang lukhum phana kum iemani zat fak zawng ka lo ni ve leiin ka hriet chieng em em a. Sin hlawk tak chu ni naw a. Ana chu taima taka ei thaw chun fak hmuna khawp a tling a nih. Khu khu lai rem tak khu hau an tak a nih. Kan chuk zan chun khawvar zakin ka buoipui a chu, ka rem fuk theina tu ka team hai bula ka la van chuk nawk tho a nih. Khoi in hei ta. Hei thlang nawk, a thlang khu, kha khawm khu, hau intak a intak a nih. Tin taka mei lak kawk a la ṭul a. Thiem zet zet khawp el. Uluk a ṭul hliu hliu a nih, hnang lukhum hi. Tuhin a zai hi 13 ei hmang a, a man to a ding chun 16 dam ei hmang hlak a nih. Chunga a kul khatna ding ei siem ding mek a nih. A bul ei ṭanna khawmin minute iemani zat a lak ta, taima tak khan lo en fan fan unla, an zo chen ei thaw en ding a nih. Tuta thlang dan ei en nawk a ta, thlang kaw kal vawng a ṭul nawk a nih. A kul te pahni siena ding khin. Ei zo ta hi a hnuoia hi a baw ei ti hlak maw kha. Chu che, kha chen a khan thil leiin dawn vat ka ti che. Kha chen thawna ding khan hun ieng chen am a lak? Hun a lak sawt ve rei a nih, a zut hai le maw. A hnang met hai. A nek nawk hi a tam ve taluo a. Kutin rang khawm a ṭul deu ta. Hi a chung hi a lu nakie ta thlang zo khan a hnuoia mi a baw ei ti a, chu chu chunga chun khit deiin ama ang chari lukhum, ama tit chari nung phan suok ding a nih. An la hei kei a nih. Ko, i keina tieng khan lang thei naw ni maw. Tara, buoithlak deu kha ma hin zawng nei thaw ta hi, va zawn hin an kei a hi. A lukhum ti ding charin an nei kei nawk a nih. An pan man hin a bat batin a ka thlak a kei a ṭul niin ka hriet. Zuk lak raka ching ka ngai zuk thaw thei khawm a ni naw nih. In inchuk nuom a ni leh ama hi in panel ding a nih. Phan tieng chu chu, kum iemani zat fak lo zawng ve ta na, kut chu an rang ta naw el thei a, ei la thiem chu ti idea. Hi lem ding hin a. Ei thaw ṭhang naw chun chu kut hi hung muong a, ei ṭhang lai khan chun en loin ei thaw char char hlak a nih. Hi ei uluk chun chu inchip ve nei kei, ei uluk bek naw a, zawr sum taluo ding ei thaw an le inkhat deu phurin ei ang kei a. Hi line khat chau thaw tel ka ti. Hun a lak sawt taluo ding. Kan hung suk ding a nih, voi khat lai phin nawk ka ti. An hoi ve mei mei a nih, lukhum phan chu kawng, deihlim hnuoia sun thlakin sin dang buoipui lo nei thaw thei a. Ngaituona dang bek khawm hi a um naw nih. Ei lukhum phan kha iengtik am zo ka ta ti ringawt kha ei thaw a hin. A hma khan chun a tlanin a tlan zei zei a, tuhin chun chu ei lo thei in khat ta bawk an le a harsa met an ta hi. A phan dan tak hi in thiem nuom a ni chun PC Mi of Hmunṭha panin ta aman lo inchuktir thei ti cheu. Hun raw sen. Lukhum phan kha chun zo ta. Hi hna thil hi chawl ṭha hle, a thiem hin hmak a ṭul a nih. Hi. A ta, hnathil hi a ṭawl ṭha naw a, a thi hmin naw ni chun chu ei dap hnung ei hung tho nawk pura lukhum hmel ṭhat ding ang khan ṭhat a ngai naw ni. Thil awl tak chu a ni naw a. A siem hau tak ang huoin a man hi a tam naw ni. Zo sa. A chung an dak ta ding a nih. Thil hau indak chu ni lukhum. A man hisap chun hi a hnuoia saw um nawk a. Uluk ṭul a ṭul a nih. A hnang a lukhum dap ei thiem naw chun smart deu a suok ding kha kawfurin a suok thei a nih. A round khatna chu ei dap zo ta a. A round hnina ṭan nawk ding an ta, a let ding a dap dan khom kha ei nei ta. A hnang um dan khan ang naw nih. Hnathila hin a zie um zawng hmasak lem kha a thal zawngin a nia, tuhin a khupin ei dap nawk a nih. Ruotui khom hul hmak dinga hna hi, hai hi hisap a nih. Bil a nei ta nawk a nih. Hi a hnuoi kha a bawhai khom a la ṭhang zing a, pakhat khun lang te khu a hnuoi tienga ṭhang ding a nih. Tuta ei en a, a chung tak hi chu a baw kha a nih. Ei chei nam ding a nih. Uluk a ṭul hliu hliu a nih. Lai hi a kilna khom ni bawk, a thli lutna khom ni nghal a nih. Hi ka mei verin lai naw chun chei zo phalin hek tluin um hlek a nih. A suk mawitu khom a ni bawk a nih kha kha ei zuk ingat kha. Hi va ei hmang hi pheikhawk ṭhuina a mi hai khan ni hlak a nih. Hi khom hi Imphal-a inchawk ngai. Hi a laia zuk at khoi a ta, hun lia. A ru le khun an man nghal ding a ni chu. A hnuoi ta, a hnuoi inkhat le khun. Tuna hnang lukhum an at na hai ka hnathil hai kha. Ei chek thlak hmur hmur a nih. A lukhum hmel a suk vang vang ta. Tarmit le. Ei chei ding a nih. La zi saw changtieng le voitieng kawi bik um der loin ang pa tin ang suk vong a nih. Hi, iem in ti, ei ti kha. A sir kawmna le a sir, a sunga a sunga dapna. Hnang hi innem, inphan tawka. Met a ni nawk a ni chu inphek vong a met a nih. A ta lukhum phan hi, thil awl ai chu ni lo a nih, sin khawm sin taka nei chun a hlawtling a nih. Ei zo vang vang ta hi hnang ei phan kha an la hei kei mar nawk a infan dingin. A kan a hnang kha hung det a. Tuin a ṭhuina ding. A finishing a ni vang an ta. A hun chara hin tuin a hei zawm nawk ding a nih. A zawm lai khawm hei suklang ei tih. Ei thaw ta lak lo lo sei deu khawma taima takin en fan fan ro. A zawm dan khawm hi dan um, ama zi pangngai anga suk nawk ding chun a zawm dan um vong a nih. Ka thlep lut nawk a ta. A zawm dan hi en ei ti chieng deu. Uluk tul a tul a na hi ka min dang mawi a dingin. Panga fe khan chu a zawmna kha zuk hriet el thei kha mani ta naw ni. An la hei hmet khawr nawk a hau chun taki. Rutui a fa kha ni sa, rutui chang. An ki van theina dinga se kher a nih. A ṭhuina ding a ni hi. Lien, ṭhim lien pa kha ei hmang a nih, ṭhim lien bazar-a. Ienga hmang ding maw ti ei lien deu deu an zawr hai kha hi hi taka ding a ni lo ṭangkai nawk a nih. Ṭhui theiin a um ta. Hei ṭhui ding an ta. Chu chu a man khawngna dingin a sung le a puo tieng ruhrul mum ei la thun nawk a nih. So, a thaw dan se ni ta. Hnang a, hi laia ru sukngartu ding a ti khawm kha pahni zawm kher a ngai ni, sung le puo tienga. Satu sana puo tienga ding pakhat zawm ta a. A hau intak deu a nih lukhum phan hi. Chuong an lei chun a man hai khawm hi to ti ngai lo ding a nih. Maniin Ei thaw ei zawr ni sin chu 300-a zawr ding chun chu phing ngawin zawr ngei ei tih. Chu chu ei la hei nem nawk hlak a nih. Keini kan thaw lai khan 150 a nih. Ai sanga hut sak ding. Hi a sung thuna, sakham sa a sawl damna ding, lu sawl damna ding an la hei inthu nawk a nih a pu tieng khela khan. A pu tienga mi a man khawngtu ding le a sung tienga sung thu kha ṭhang khawmin nei ṭhui khawp nawk an ta hi. Sung tieng khawm la ṭhui kul nawk a ṭul ni chu. A ṭhui chu zo, a ṭhui zo an ta hi. Ṭhui zo ta hi, chei mawi ding an ta. Chun ei ṭhit nawk a khum khawmin hoi deu dinga siem a nih, hnang ta lukhum. Kha mi hung suklang ta. Tuhin a cheina la bak a nih. Hi thil fuk le fuk lo khawmin a mawi ding le mawi naw ding chu thu hril ve deu a ni nawk a nih. Ni lo deu ei thil a ni chun chu a hung danglam ut el a ni lukhum hmel hi. Khang khan lukhum pakhat chei zo ta. A hau hin taka in takan hai khum sin ro le. Hi a video sa address ei pekna khela description-a hin anni contact theina ding ei sie a, chu chu iemani te lo order nuom in um a ni chun ei contact el dingin ei inhriettir a nih. Pakhat chau ni lo tam deu dit khawma order thei a nih a, pakhat chau khawm order thei a nih. Thlirtuhai po po lawmin um tak zet.